pini Mars tarik isi dak Binhum Kiling arong tolamara waikang basa hemat cepai long nilitum ka cepa teng pen doan birta abutung atum nilitum long nang cerap dun apa prangsi birta abutung atum mansi corolo lapen pini nal tuman ke phalam thege lahalo je nilitum kiling atum ingdeng ho Kiling Nukhum amai pi dak dolamara Binhum Kiling arong sinil tum padoigji asila so thak koson si ke pacun ponjima lapen koson si nil tum mesen pen labang so Nukhum program pacun jima pansi pini Kiling Nukhum Central Committee ahin pen nil tum dak mai ni pono lapen so mai long pen si tum ciparai pono je nono duhu bang ke unan ke North East angkang ke do Kiling ado anatum pan ke pangrum ji pan sinil tum cisik pono lapen nil tum labang so awai kang malong pen nil tum paponik lo je Kiling do anatum North East angkang ke do Meghalaya ke do Kiling Arunachal ke do Kiling Bisnath ke do Kiling Nogong district Golaghat district West Karbi Anglong East Karbi Anglong ke do anak Kiling tum pan nang ke cetong dun ji pan nil tum hin pen paponik lo